Yaksi haphangno achuk khamplaini norwi BJP haphang bisik bwrwi achuk khamplaio achukmani yagulono haphango tongnai bodolni bisingono uphla kaphla chalaima nukjakha. Bisik bwrwini yagulo MLA achukthaio tongnai Sudip Rai Barman tei Ashish Kumar Shah bodolni samung bwtang chajakya wngwi lukurokni muchungtwi samung khlai maya, hayakhe luku hamkraini samung khlai manya khuk khelo kholopjak tongo hwnwi kok sawi MLA achukthai yakarwi BJP bodol yakarwi Congress bodolo habmani. Yagulo Congress bodolo habwi Delhi o thangwi borok Congress bodolni bana romlaimani. Tini chasalo Bubagra khor Agulini Maharaja Bir Bikram Birkhung kholao birkhung bikhlai kheno borokno kwbang kwbang hayakhe khorok rasai rasai lukurok borokno lamsok laikha.